Ouais. C'est ce qui s'est passé. Donc là pour la sortir. Et pour la sortir ça va être un peu galère. On va essayer de la ramener. Oh, quel poisson. Regardez-moi ce poisson. Ouais, moi ça, oh là là, comment c'est beau. Voilà, on va la remettre. Allez, bisous ma belle. Merci. Super.